Est-ce qu'à mon sonnet vous trouvez à redire? Je ne dis pas cela, mais pour ne point écrire, je lui mettais aux yeux comme, dans notre temps, cette soif à gâter de fortes honnêtes gens. Est-ce que j'écris mal et le ressemblerait? Je ne dis pas cela. Mais enfin, lui disais-je, quel besoin si pressant avez-vous de rimer? Et qui diantre vous pousse à vous faire imprimer? Si l'on peut pardonner l'essor d'un mauvais livre, ce n'est qu'aux malheureux qui composent pour vivre. Croyez-moi, résistez à vos tentations, dérobez au public ses occupations, et n'allez point quitter, de quoi que l'on vous somme, le nom que dans la cour vous avez d'honnête homme pour prendre de la main d'un avis d'imprimeur, celui de ridicule et misérable auteur. C'est ce que je tâchais de lui faire comprendre. Voilà qui va fort bien, je crois vous entendre. Mais puis-je savoir ce que dans mon sonnet... Franchement, il est bon à mettre au cabinet. Vous vous êtes réglé sur de méchants modèles, et vos expressions ne sont point naturelles qu'à ce que nous berce un temps notre ennui, et que rien ne marche après lui. Que ne vous pas mettre en dépense pour ne me donner que l'espoir, et que, belle Phyllis, on désespère alors qu'on espère toujours. Ce style figuré dont on fait vanité sort du bon caractère et de la vérité. Ce n'est que jeu de mots, qu'affectation pure, et ce n'est point ainsi que parle la nature. Le méchant bout du siècle en cela me fait peur. Nos pères, tout grossiers, l'avaient beaucoup meilleur, et je prise bien moins tout ce que l'on admire qu'une vieille chanson, que je m'en vais vous dire. Si le roi m'avait donné Paris, sa grande ville, et qu'il me fallait quitter l'amour de mamie, je dirais au roi, Henri, reprenez votre Paris. J'aime mieux mamie, mon Dieu. J'aime mieux mamie. La rime n'est pas riche, et le style en est vieux. Mais ne voyez-vous pas que cela vaut bien mieux que ces colifichets dont le bon sens murmure, et que la passion parle là toute pure. Si le roi m'avait donné Paris sa grande vie, et qu'il me fallut quitter l'amour de mamie, je dirais au roi Henri, reprenez votre Paris. J'aime ma mure. Voilà ce que peut dire un carrément écrit. Oui, monsieur l'arrière. Malgré vos beaux esprits, j'estime plus cela que la pompe fleurie de tous ces faux brillants où chacun se récrit. Et moi, je vous soutiens que mes vers sont fort bons. Pour les trouver ainsi, vous avez vos raisons. Mais vous trouverez bon que j'en puisse avoir d'autres qui se dispenseront de se soumettre aux vôtres. Il me suffit de voir que d'autres en font cas. C'est qu'ils ont l'art de feindre. Et moi, je ne l'ai pas. Croyez-vous donc avoir tant d'esprit en partage? Si je louais vos vers, j'en aurais davantage. Je me passerai fort que vous les approuviez. Il faut bien, s'il vous plaît, que vous vous en passiez. Je voudrais bien pouvoir que de votre manière vous en composassiez sur la même matière. J'en pourrais par malheur faire d'aussi méchants, mais je me garderais de les montrer aux gens. Vous me parlez bien ferme. Et cette suffisance. On peut croire que chez moi, cherchez qui vous encense. Mais mon petit monsieur, prenez un peu moins haut. Ferme mon grand monsieur. Je le prends comme il faut. Hé, messieurs, c'en est trop. Laissez cela, de grâce. J'ai tort, je l'avoue. Et je quitte la place. Je suis votre valet, monsieur, de tout mon cœur. Et moi, je suis monsieur, votre âme serviteur. Eh bien, vous le voyez. Pour être trop sincère, vous voilà sur les bras une fâcheuse affaire. Et j'ai bien vu qu'on monte afin d'être flatté. Ne m'attendez pas. Mais Plus de société. C'est trop. Laissez-moi là. si je... Moins de langage. Mais quoi? Je n'entends rien. Mais Encore. on outrage. Ah. Pardon, c'en est trop. Ne suivez point mes pas. Vous vous moquez de moi.